Ҫул ҫинчи хӑрушсӑрлӑх вӗсен пахалӑхӗнчен те нумай килет. Атӑлҫи Вятка тӑрӑхӗнчи автоҫулсен тытӑмӗ кӑҫал Ҫӗрпӳ ҫывӑхӗнчи кӗпере туса ҫитерме шантарать. М7 аслӑ ҫул ҫинче Ҫавал урлӑ хывнӑ кӗпер малашне чӑрмавлӑ пулмӗ. Унта паян хӗвел хӗртнине, ҫумӑр ҫунине пӑхмасӑр тӑрӑшаҫҫӗ. Ӗҫсемшӗн яваплисен паян алӑ усса ларма вӑхӑт ҫук. Кӗпер патне пыракан ҫула юсаса ҫӗнетмелле. Нумайлӑха чӑттӑр тесе унта икӗ сийпе асфальт хума палӑртаҫҫӗ. Ҫумӑр ҫунӑ хыҫҫӑн е кирлӗ-ҫурлӑ кӳленчӗксем ан пулччӑр тесе шыв юххисем тумалла. Ҫул-йӗр хӑрушсӑрлӑхне пӑхӑнса ҫутакан юпасем вырнаҫтармалла. Иртсе каякан транспорт пӗр-пӗрин ҫине кӗрсе ан кайтӑр тесе карта тытмалла. Ик эрне каялла ӗҫе кӳлӗннисен тар кӑлармалӑх пур. Виҫпӳрт салинче пурӑнакансен ыйтӑвне те тивӗҫтерме тӑрӑшаҫҫӗ. Ялта пурӑнакансен малашне хӑйсен чарӑну павильонӗ пулӗ. Паян кунта икӗ сменӑпа хӗр тӑватӑ ҫын ӗҫлет. Пурӗ 17 техникӑна явӑҫтарнӑ. Веҫех йӗркеллӗ пулсан юсава палӑртнинчен маларах октябрь уйӑх пуҫламӑшӗнче ӗҫлеме пултаратпӑр. Пур ӗҫе те вӗҫлеме 282 миллион тенкӗ укҫа уйӑрнӑ. Контрактпа килӗшӳллӗн ҫак ҫулталӑк вӗҫӗнче Ҫӗрпӳ кӗперӗ ҫывӑхӗнче асфальта тикӗслекен, грейдер, бульдозер тата ытти юсав техники тӑмалла мар. Такӑр ҫул ҫеҫ тӑсӑлса выртмалла. Руль умӗнче ларакансене юпа уйӑхӗнчен вара кунти транспорт пӑкки канӑҫлантармалла мар. Ҫапла пултӑр тесен республика ертӳҫисем те тӑрӑшӗҫ, ӗҫе алӑран вӗҫертмӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Татьяна Леонтьева, Александр Петров.